Nokbari Longri Amei ningkan isek amei lapen arpu kachelar amei kedengpon. Thangthang niphai 28 arni, Nijang Karbi Anglong kaparlo, Hamren constituency arlo Telehor pathu aklam along Nokbari Longri Amei ningkan isek amei lapen arpu kachelar amei kedengpon. Labangso Nokbari Longri Amei ningkan isek amei kedopon along koson pensi Nokbari alongri non ephrang kevangji along akeme keklem ponbom thek pen methang jutang jubat nim rokom kapachingri pon lapen Karbi Honghari along ke recho do, habe do lapen longri asar dokok apotsi kosonsi aron kapangtang pon nangjima pu hehu alam chethan chimung pon. Ningkan isek Nokbari Longri Amei kedopon along Nokbari alongri amei kapangtang pon thubom thekji aphan arpu kachelar amei tame dengpon. Nokbari Longri Amei along akimi arpu kedengpon atum lake Longsing Tokbi abarim ameiphu aphan thakthaksi meiphu arpu akimi pekpon thu. Lapen konchunbang arpu akimi akehai Chandra Sing Terang aphansi chedonsar pen arpu akimi pekpon. Puthot dunmeiphu Rajen Kathar aphansi akimi arpu pekpon pusi non akimi dunmeiphu Rajen Kathar pen nangpachinidun. Kadokave nangtum pajethang atum an sitame dak nangtum la Nokbari alongri arlo nangtum la ningkan isek amei along pen ako sologot sikpon pensi arpu ta chelarpon krui labangso amei lo. Lasi ahokpet abang ke nangtum dak pini akaprek, pini political party pu alam kali, nangtum la Nokbari alongri arlo kosonsi ephrang keme kechok ma chong asar atum aphang asar atum kadokave chepangri chepangdonji aphan mansi nangtum ningkan isek amei lapen arpu chelarpon krui amei si nangtum pathikponlo. Lasi ahokpet abang ke damtang abarim secretary, president abang ke Longsing Tokbi lo, lapen secretary abang Dhoniram Ingti lo. Lasi non puthot ako laso pen nangtum arpu chelarpon krui nang pu chingvai chingsai kadokave pen ingsamjin pen chingvaipon thusi ako non puthot akimi secretary batpon thulo nangtum non abang ke Vophong asar alangli Dhonsing Terang, labang pini akimi non secretary lo, lapen president abang ke kaiteng si Habekong ma pachedo thip nangpo pusi alangli men Longsing Tokbi, Nokbari Habekong, alangliphansi padu thotlo, lapen neli abang ke dunmeiphu atumsi kedodunlo, pasi neli men Rajen Kathar, Nokbari Longri asar, lasi nangtum ladak a-committee along ako puthot dunmeiphu asar abang ke dodun thulo Bishnuram Terang, nangtum la bang kethom abang ke dunmeiphu lo, lapen ako konchunbang abang ke non akimi abang ke Dhonsing Terang lo, lapen lo sophe abang ke Lokeswar Ingti lo, lapen ako inut dothulang nangtum ladak Rit Tokbi, amatsi nangtum bang kethom si dodunlo, lasi laso logot ako nangtum rim kerim kebi abangphu lo, finance pulo la alangli Sing Tisso, lasi pini labangso amei along pen nangtum kapachini abang ke kaprek ke nangtum lahiri avethe Karbi Honghari atum kosonsi aron atang habe dokok, haren dokok, pinpo dokok, recho dokok, alongri pinak apotsi nangtum kosonsi aron atang klempon, dak nangtum athu abang kecho pen chenglok, hormai othai kecho pen chenglok, kadokave keme kechok ni aphansi nangtum labangso committee sitame cheseng rep lo, alongri tin sitame bang longri committee pu cheseng do apotsi nelitum ladak labangso alongri committee keseng nangkok ta lalo apotsi ladak secretary abang ke hala mo hat jong ta kethan pa bang hono Samson Ingti, alangli sitame langni pu pen lo secretary lo, lapen ladak nelitum lo abidi sar abang ke damtang abarim a-secretary Dhoniram Ingti, alang ta bidi sar lo, lapen ako laso angbong abang ke Sing Bey, alangli sitame ladak abidi sar lo, lapen Ramsing Phangcho sitame dak abidi sar lo, lapen dak habe do-an atum abang ke pini nelitum bidi sar pu hisapsi hokponlo, lasi nelitum labangso nanglitum aphan nangkehang abang ke athe belek belek adhorom atum bang methang methang ajutang do, si nelitum sitame dak ajutang jubat ke-otvek atum pinak longri dak Rongkhang ke bisar Hemphu adim pinak apotsi nelitum laso bisar pangbo nangne pu athe pi pensi nelitum kadokave ladak keme kechok aphan kosonsi longri longpat along keme kechok badu aphan ta nelitum kasorsa dam ave, dak ke political ke nelitum jat party ta do sita laso abang nelitum chipupe Nokbari alongri committee along ke laso alam kevan nangne pusi nelitum ke dak pini chetong an ke lake nelitum ke political pu alam pen lake abang kali, athe nelitum ke la achom asar keme kechok ni anuttin arong kosonsi rong rup kaso selai kemeji ma laso aputhak apotsi nelitum ke ladak pini kedo. Lasi nelitum aphan pachinipon tha. To pini ladak Nokbari longri habe bang throk, rong asar bang pharo thom la thosker apho, Murtia longri asar bang pharo pet ke pharo phli ke lerai lo ta. Laso amei ke rehok lo nelitum keseng ke pharo kre-sirkep ra 1993 aningkan si amahang patheklo. Pen pining an ke penar judinglo. Si Rongbong kachelar ke dolo, amei, kongchun bang pa amei pu, seta puthot thu, seta neli ahin pensi non 2025 pen ningkan kethom aphan si nelitum chingvailo muhata. Si puthot thu abang ke pu aningkan ke chelar ponbom, tang ave ta arta dobompo, lasi pini amei ke thek pen aphansi ningkan esek amei ke kapijudilo, sera atum ta langthek pon atum AK News pet chethang abangphu atum aphan choro si neli alamthe ke ington polo kado.